gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nalpas mo't lang ti panagbalsig kon. Inteng, inyagan ka itinalami is atubog tinyog. Nagsaya atan. Adtoy, inumam. Oh. Mayat ah. Nabalsig mo matgayam amin ang dagiti kayaw? Ayun pa nang. Imbag na pagsungrod intoon maibusan ta iti LPG. Ala, isimpam nga rudan dagita binalsig mo. Tainak meten agsak daw, tawan pagluto. Ay tilang paglutom ti sakduhan. Ta siya kung tagsakdo apaman ang maisimpak na gito'y abinalsig ko. Win inteng, ala nga rod, tainak agsak daw iti pagluto. Nay, apayain tataba daw. Nakarupangit ka man kay may dito'y balay ikaw. Ay, mabisina ka ron ko araw. Ada ka di kilaban mo dita. Mabising ka. Apayain. Awang ka di makanin di balay yaw. Saan nga ron na nagluto ni Tuyang ka? Anyalangan teraramidan na tasan nga glutaw. Sapay kasla naggabukay di bangkag yaw. Tanay, nagalalsam ti payud mo. Ay, huwin ko araw. Ay na, mabisina ka. Ala. Umay ka ta mapantay di kusina tamangang ka. Kasi kamay. Aw, nabusog ka din mo't laing tataba daw. Ay, huwin ko araw. Ay na, nagimas di si Dam. Adubong babaw. Nasayat nga rin nung nabusog ka. Salamat sa uulitin. Ay, sanin tata. Ha? Ibagam ngamin kininana to yung taglutaw. Nang runa pa'y no amuna na pangkay di bangkag yaw. Uray bagak, ngam di nalata ramiday. Una yan. Imbag pa'y dang kalinting ka ng tibanang. Taswit da ka na yawn. Agtintinulong da iti trabaho di balayda. Ilaban yan tinianggail. Iso aday jay. Kanayon ang nadalaos kan nabang lutibado ni Uncle Kao. Naimbag man takasta. Una, tuladin yung amin nida. Awan samat ngamin bibiyang iti tunggal may sa kininana tuyang. Ay, ni Tuyang Agpada kayo Agtinulong kayo ngamin. Tapno mayatilin nangin yaw. Inteng, nakaluto akon. Nakaidasar akon. Umay ka manganan. Naimas ti inlutok asidaan ta. Ay, Sigurado ang magustuham. Ay, wow! Ay, anyang iti linutom asidaan. Ay, sus. Ay kat inlutok atay kunam nga ilutok. Pork sinigang. Ay na. Ay, nagsayatan. Ay, mabusogak man ang nukas tayo. Nagrunakat na imas ti lutaw na may halong pagmamahal. Malang araw, intamanganan. Kasta man ti kayat kukon ka ba ng dungaw? Nadungo ka kanyak nga asawa. Amin nga ibagakan ka, kahit agtungpal ka. Ay katuan kasta ti kinapatag mo kanyak, inteng. Ikarikmat ba nang? Si kanto lang tati inak ayatan iti tungpal biyag ko. Saan kanto nga isuksukat wano naynayonan? Nagadukat nga mumun. Alakit din. Intan ijay kusina. Taamangan no agbaawon dagiti makan. Aday ta. Kinarga akong ti platom, inteng. Mangan kan. Nagsaya atad ba nang? Nang timpla akmeten itinalami is a Diyos. Adto ti parakan ka. Nagsayatan. Alangarod, mangantaan. Agindanta mangantap no naragragsak. Ay katuan naragragsak no agsango ta amangahan. Subuan ka man ba nang? Si kamat, apay asubuan nakpailaang. Alaki din. Agnangakanta subuan ka. Data. Hala. Ay, sus. Nagimas.
Si kamot ti subwak, inteng. Subwan kamot iti ado. Laman. Ay, ag sinubutan tapno, mas happy ang life. Ay, gusto man ladaytan, inteng. Saan ka di nga? Ti kasto nga aramiden ta. Ay, awan dakas na ba na? Naragrag saktamot lang, no? Sweet tilindangin ta. Ala, subuan na kun. Alaman laangan. Subwan kan, inteng. Maray, gumatangak man iti powder asabon. At iti bayad ko. Aglaba ka manan. Ay, wen, Maray. Ilabak man tay bado ni inteng. Masapol asyak timang laba iti kawis na. Apay, di na malabaan, timurong na. Ay na, Maray. Labaan na Ang doblyak manen nga ilaba. Ngamen, sa anak akontento iti labana. At dalata, angot ti labaan na. Madlaw ti kinasweet yaw kan di kapitan. Umapapalak pa yun no maminsan. Tawan mo asawak nga may. Ay katanya ngay nga rod. Awan mo nga rod asawam. Ay, kaano nga ta amadanak iti asawa aya. Mangsapol kan iti foreigner, Mare. Ay sanon, mabutengak. Ang mga numakasara kak paikit di iti sadista, ket ibitin nakapabaliktad. Anya? Ay, wun maray, nariga taon. Wunu saan, sugat-sugatin naksakbay ngagkanak. Ha? Ay, kasta nga mintay na buyak iti cellphone, maray. Anya ti ammum ngay, no makatumpong ka iti mapagmahal a foreigner. Kumaa, talaga ang mabutengak. Uray taga dito'y kabildatan. Basta ayaten nak itinapudnaw. Sapay ko mga rod, tadumteng to ti lalaki aparaken ka, marikwanang. Kanon tupay. Ay, mabit laag ta alaag tigat-gata nga masabon. Nayunam iti fabric conditioner tapno nabanglaw ti bado ni Inteng. Ay talaga mo't As-asikasom talaga ni Kapitan. Kasta talaga, Maray. Asikaswan kan pagserbyan ti asawa. Tapno naragsak kayo lata. Pare, si kabat ni masabat ka. Nagapuam. Ay, ijay balay da pare dalmas, pare. Anya ti maangot ko kun ka pare. Agat ang lit kamot. Anya, nagdigo sa amot pare. Ay, agat ang lit ka. Apay awan judurant mau. Ay, awan nga ro din, pare. Tadi gumatang ni tuyang ka. Ay, agawit kantain ka man ng agdigos. Ay, maditipay ud mo. Ingka agdigusan, Inteng. Addantay na pudot adanom ijay banyaw. Addamutan ijay titwalya. Ay, uwan ba nang? Nakasagana mutan ti pagsukatam. Uwan na. Ala, indak nga ro din agdigos. Banang. Apay, Inteng. Nakadigos kan. Umay kanta agidanta nga agdigos. Ay na, si kalatan ti agdigos. Tainton aldaw ton nga agdigosak. Ay, umay kakidinta agidanta adwa. Agdigos ta aginigod taman kit di. Anya? Ewan. Iso, sigay. Intan. Ay, wan sige, intangarudan, Inteng. Uyak, ayan tinalabaan na ba daw? Magdigusak man. Awan, sa anak naglaba. Apay ngay. Aglaba ka iti badaw. Naglalaingamon ngay no siyak manan ti aglaba iti badaw. Ay, wun gayam. Ada ka di judurant, aginatang mau. Pangusaram. Ay, kito sarag iti kilik-kilik Naku na ni pare Intay, ngagat ang litak ka naw. Saanan anas kan nga agusar ka iti judurant. Iso pay agat-gatangan da ita. Kita damot kwartata nga igatang mau. Idol-dolin ko ti kwartata. Iso asaan ano anyala ditan ti pagpagatang ma.
Uray si ka, agat anglit ka. Aha. Apay, di ka di mabaeng. Awan bibiyang timitair. Apay, anya ko mati bibiyang ti sabali kanya. Apay, isudaya ti mang pakpakan kanya. Ha? Di danto pay agpadigaw no adda na imas asidaon da. Ay, nagadumanan nga baga mo na ya. Agpay sumag, awan bibiyang dagiti kakaaroba kanya. Tasaan da apakpakanon. Paglaba ka kay Day, iti kawusta. Tanay, awanin pagsukatan ta. Aglaba kay ti kawus mo. Saan asyak ti paglabam? Na, Tauray agan ano ka sa anak ngaglaba. Intenday! Na ay, nagbanglumot tanday tabadom, kapitan. Talagaan nalabaan iti hustaw. Ay una, ay nagagat ni ba nang aglaba kagawad? Sakit ikan na pa iti bangbanglo ti kawuskaw. Ay, huwan, kapitan. Nabanglo a fabric conditioner ti inaramat na dita kawus mo. Ay uwin kagawad. Asikas wuna ka na imbag ni banag. Iso ano anya ti ibaga na nga aramidag. Ay sus, agtong palak adagaos. Nukuna na nga agdigusak. Ay sus, ay agdigusak Ay, isumot lagayam akanayon a prisko ti langam iti inaldaw. Una ta, dangaron asawak ang mga asikaso kanyak. Kasta talaga ta da asawa na, ada mga asikaso kan kwa na. Apay ngay ni kabadaw. Kaslasaan ang malablabaan ti kawus na. Ay parikot na daytan kagawad. Sa balik kami kanibanang. Ay, uwan, kapitan. Talaga nga agpinpin natig kayo kan ni Mari Banang. Ay, dayta timaya. tuyay, anya launa tar aramida maya. Tadi mo labaan dagiti kawuskaw. Kit amumot ang kanayo na kijibangkag. Ayawan bibiyang ko iti kawus mo. Aglaba ka no kayat mo. Uray dagiti kawus mo, di mo pa'y malabaan. Awan bibiyang mo iti kawus kaw. Hala, agtinulong ta, aglabata. Anya? Sa anak mapaniji bangkag, agtinulong ta aglaba. Masadutak. Si kalatan ti aglaba no kayat mo. Di naksingaan iti panagsilpon ko. Naitala ti amom nga ramiday. Alaki dain, ingka aglaban. Baybay anak dito nga agsilpon. Nukas ta nga daw, dagiti lang kawuskaw ti labak. Labaam tumitay, dagiti kawus mo. Inteng, maturog tan. Ay, umuna kan, taagpaanginak pa dito'y balkon. Intaket maturugan. Sa anak ang makaturog, no saan ka akadwa. Ay, unay kan. Alaman langit. Inta maturugan. Saan arumbang agpuyat ta? Iso amasa pata amaturog. Alang nga rudan. Inta nga rudan. Masapat na pa'y ngamin nga agreeng inton bigat. Kain ta makimisa ijay ilay. Sambutan ta ti umuna amisa. Apay Domingo no bigat. Katwan mate. Kunak ano, Biyernes pa lang. Anya? Ay unayan. Awan bibiyang mo iti date? Di mo kitkitaan ti kalendar? Ay, malay ko dyan. Ay, inta nga ron maturugan. Tapno masapat nga agriay. Ay, Domingo gaya penton bigat. Kunak no Biyernes. Kabadong, imbag agsapahan nga maadda ka dito tersin akagis istambay. Ay, umayalag pala mi si ti ulo nito'y maray. Apay, napudot ti ulam, tao may kaagpalamiis ditoy. Ni kadituyang mau ti makagapaw. Ay, uwan maray. Nituyang kaw. Awan bibiyang na kanyak. Kanya-kanya kami kanon ni tibiyag. Ha, ay. Kanya-kanya kayo. Ay gam, agkabkabalay kayo, mag. Nagsina ti kaldero min maray. Ayun na yan. Di yula matultulad da maribanang kan kapitan. Nag-sweet da. Pare pa daw. Good morning. Ay, good morning, Marikwanang, Paribadong. Ay, good morning. Papanan nyo nga gastawa. Nakapulis kayo, mat. Sakat, nagbabanglo kayo, pay. Kasano kat, pinugsitan nak ni Banang iti bangbanglo. When Jack ngamin kayat ako na undag iti tattao, abay-bay akti asawak. Iso aday ta, as-asikaswak anaimbag.
Kayat ko anabanglo ken nadalos iti imatang dagiti tattao. Agasam dayta. Ay, imbagman. Ay, kabadong. Urnusin nyo ngamin at relasyon nyo ka ni Marituyang. Apay, di yo kaya ti agbalin as sweet couple, ama ko na. Ay, kayat ko amaray. Saan nga umubra day takin ni tuyang ka? Ala adda kayo dayta. Ay ngam siyak, ay, apalak damari ba ng kan kapitan. Ngamain, ipatpatag dati tunggal maysa. Ay, no adda kumamot asawak, nalabait, kasta kami kuma. Alakit din, marikwanang. Mangrikab kan, taintay makimisa, ijay ilay. Ay, umaya mamut makimisa, maray. Ay, tayo nga rin tagkukuyog tayo. Urayin tayo lang ni ko araw. Taglugan tayo iti tricycle na. Talaga adi ka nagdalos dito'y balay Tuyang. Nagadaw awara dito'y balay, itay napana na kimisa. Aging gaita si Mang Petak, adulat tatiwala. Agdalos ka ano kaya mau? Ala, makaamu ka man langay. Panawan ka dito'y balay. Total, kanya-kanya tamay titikal di raw. Kay, papanam ko ma. Inakag na ay titikal pa, wijay bangkag. O, di mapan kalata. Makamo kay ti biyag mau. Ay, wala. Lukas na tikayat mo. Alain kan! Di oray saan ka na sumangsangpag. Kahit manipo dita, saan kan nga ikan no da kwartak? Makaamu ka mo tayo itibiyag mo. Ay na, kwaraw, naimbagta na sabat ka. Mabalin ka di atangdanan nak nga aglaba. Awan lat pamati ka nadalos ti labam. Inaklag palaban ni J laundry shop ni Violet. Alan paglabaan na tatangdanan nak. Awanon igatang ko iti kanag. Tanibadong ka saanan nga away. Agigyanon ijay kalapaw. Ingkasurutan na. Di na kun kayat ni badong ka. Tawan ka no panang ipatag kukan kwa na. Urno sam ngamin ti bagbagay. Kita man, nakaduldulpat ka. Ingkag di gaos ka nagsukat ka iti badaw. Awan nga rod sabon na paglaba. Awan sabon na pagdighaus. Awan siyampaw. Unay daytan. Ay kasya na kumamot ako arawg. Uray anya ti ipaaramid mo kanyak. Basta tangdanan nak. Agpakan iti manok mau. Wunuan niya pa'y dita. Tinasayat nga ramidam. Surutam ni tata badaw. Agsarita kayo na imbag. Urnusin nyo ti bagbagiyaw. Tuladin nyo dang kalinting ka ng tibanang. Kanayon da naragsak. Ngamin, agpimpin na tagda. Ay, Sigay, mapanak kita mo lang ijay bangkag. Takasaritak manen nebadong kaw. Ay na. Nagmayaten abuy-buyaan dagiti tumatayab iji sangati abukadaw. Wen nga rod, inteng. Ay na, agala-ala tiw da kadagiti sangsanga. Kaslaawan parikot da. Uray tumatayab la dagita ket adabat parikot ta. Anya kumangay ti parikot da. Kas kumay ti pimanaw ti asawa da ket insukad da iti sabali. Na, apay, tao, takasta ti parikot da. Ketwen. Parikot da pay. No pangalaan da iti igatang da iti bagas da. Na, Oh, sika talaga inteng. Nuan niya laditan ti malablabid mo. Banang. Hmm. Ada ka di parikot mo kanyak. Ay, awan mat inteng. Ah, Ngamen, ipatpatig nak unay. Sika ngay, adda ka di parikot mo kanyak. kuhawan. Ngamen, ipatpatag ka mo't unay. Iso nga, I love you, banang. I love you to, inteng. Kasta ti mayat na nabanang kan kapitan. Ipamategyo iti tunggal maysa. Ket pagtuladan kadagiti kabaranggayan nyo. Alas si Gani! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang!
Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, June Rem. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Alan ang kapitan, gumatang kayon itilakok akape. Ado ti benefits na daytoy. Anda nga min day ta akapi ay tanagnina. Anda dagita benefits na. Ay, ado kapitan, nakasurat mo't dita dagiti benefits na. Ngamti kang runaan a benefits na, kat paubingan na tirik nayo. Kan papigsaan na ti bagiyaw. Kaya't mo asawon. Ada magic na day ta akapi. Ta paubingan na tirik na ken papigsaan na ti bagi. Kaya't ko asawan kapitan, riingan na dagiti maturugan nga urat yaw. Oh! Mayat daytoy akapyan yaw, tadamat asawa yaw kapitan. Mayat nga ron no kasta. Sige, ikanak iti $1. Nangi baga, agumatang ka iti kasta Inteng. Asino ti pangaramatam? Si kamot gayam ba ng dungo? Asino kumapay nga no saan asika? Ay, agtal na ka, Inteng. Kat si kamot, Saan mon alakwan ni Inteng iti kakasta, talakayan. Timapan mo lakwan, dagiti kaubingan na. Ala, pumanaw kan. Ni kapitan naman. Na, Kayat nga rudmot ni kapitan apadasan. Mayat daytoy akape para kadagiti addan idad na. Saan laeng para kadagiti kaubingan na. Ay, uray kayat na apadasan no saan ko akayat. Awan maaramidam. Mala, pumanaw kan. Mapan ka agbirok iti sabali alakwam. Anyamat to. Sayang dya paglakwak ko ma. Sayang dya porsyento. Mabit lang. Ha? Ay, anya ti may paay ko kan kamis. Hey, mabalin apaon na ganak manaw. Tadi tataon nagnagsarita. Ay, saan ka mabalin na paunagan dito'y balay kaw? Ado ti wara dita sa alas, ta agripripirak iti TV. Isungay bagamon na niya ti kasapulam, tadi kakit manaktak. Aglaklako ak iti kape manong. Sana ka gumatang, iso apumanaw kan. Sana nga kapkape. Ay, mabitla ang manong. Ibagak pa dagiti benefits na amaalam iti daytoy akape. Bareng mainggan nyo ka nga agkape kat gumatang ka. Aw, anya ti benefits na dahi ta kape. Ay, pangpaubing itirik na ken pampapig sa manong. Nang runa no adda partner mo, mayat daytoy akapyam. Ay, awan partner kaw. Kan napigsak pa'y, takaubing akpay lang. Iso apumanaw kan. Adda irekomendak amabalin nga agbalin a partner mo manaw. Ay, sana ka interesadaw. Bye! Saan lang arudan agumatang iti kape? Ibalibag na pa'y tirwangan na. Di pa'y la madadahal tarwangan mo! Dituyak man isto. Amangan no kayat na ti gumatang iti ilako na. Nak! Tao po! Anya ti gatanggam. Ay, sa anak agumatang nana, aglako ak. Anya aya day talakaw. Kape, nana. Ha? Ay, sa anak agumatang, taado mo tilakok akape. Eh, para kini mister mo, nana. Mayat daytoy akape, tapag paubeng itirik na. Ay, tilalablabi damad. Ay, awan mister kaw. Gumatang kayo nga rod iti ilako yo dito'y istoryo, nana. Mayat daytoy akape. Sagmamanuray ta aya. 350 ti may sa abaks, nana. Manungay ti linaon ti may sa abaks. Sangapulo a piraso, nana. Di pa'y ka 35 ti may sa apirasaw. Awan pa'y tubok dita.
Wen anana, taado nga ron ti benefits na. Ay, sana na. Asino nga'y matigumatang iti kasta kangina akapay, kat nagriga ti biyag itan. Igatang da pay lang iti si daan daagam ti igatang da iti pangpaubeng kan pagpapigsa ako nam. Numapadasan da, nana. Patsak nga ado ti gumatang. Ay, di nakisuraw. Ha? Sayang mo't day ta akapay. No awan gumatang. Ay, agbiro ka iti sabali a paglakwam iti dayta. Nagrigatin ay ati kastingawan ni Tuya. Tatrabaho ka amin dito nagtibalay. Ang mga numabayagan pa'y dayay. Inayabanda nga agpatanggad iti kabagyan na anaganak. Tanda ka no ija abroad ta asawa na. Sa nabalimot ki di tatangdanan da ka na. Iso nga anusa ka, may sa dito'y balay. Apo, umayak man. Sino mga taday nga agtuktok ta? Apo, umayak man ko na. Mabit lang! Makauray ka mo da! Ano ti masapul mo? Pastor kandak pay atata, tada lakok. Alang araw, sumrit ka. Agyang manak tata. Ala, agtugaw ka. Kung idisumutan dahil tabayaw nga awit mo. Kanya nga minti karga dahil nagdakil abayong mo ay Kape, tata. Aglaklakwak iti kape. Ay, ado pa'y ginatang nituyang ko at 3-in-1 na kapay. Mahilig nga may nituyang ka ng agkap-kapay. Daytoy lakok akape ket 21 in 1, tata. Anya? Ado nga rin ti benefits dahil ta akapi Ay talaga nga adu, tata. Ketikang runaan a benefits na, paubingan kan papigsaon na tirik nayaw. Mayat daytoy akape para kadagiti ada partner na. Ay, awan mo nituyang ko ita. Ada na panan na mga numabayagan pa Anya? Ay, sayang mat. Ay, no kayat yu, tata. Ada irekomendak a mabalin nga agbalin na partner yaw. Sino nga Siyak, tata. Anya? Apay, saan dak akayat, tata? Kaya't mo asawain gumatangak iti day ta akapay. Kat si kati agbalin na partner ka. Wen, tata. Takunayumot nga wan ti partner yaw. Agyanak dito'y balayaw. Aging gaasan asumang pati asawa yaw. Kasanungay no da makakita king ka. Kit ipulong da iti asawat. Di sa anak arumrumwar, tata. Ha? Ay, mayat sang agpaiso Apay awan asawa maya. Awan, tata. Mala, sige nga rad. Gumatangak iti kapay. Takita man no agpaiso apang paubeng. Kun pang papigsa. Good morning, Tata Badong. Kumusta nga itirik nayo? Nag-enjoy kayo kadimat laang? Ay, permi adeng. Pudno gayam ang makapaubing tirik na. Kasla ubing tirik na kita. Kunak tumat ngamin kada kayo. Kasano nga raud, agyan ka pa'y laing dito'y balay. Hey, wen tata. Pumanawak to inton maibusyo ti kapiyaw. Ngam rumwarak latang aglako iti kape. Agawid ak dito'y balayo inton agsip nga tapno awan makakita kanya. Kita ang marud narumwar ka. Tamangan no da makakita king ka. Kit amangan no ipulong da ka kanituyang ka. Saan ka madanagan, Tata Badong? Agan nada. Kumusta nga iti agmalama panaglakom iti kapay? Adamot laang nalakwam. Damat amay sa agim matang. Tata Badong, umayak man. Ay, mapan kapay laang aglamang iti kwartaw. Saan ka rumrumwar? Aging gaasa na pumanaw ti bisita. Sige, Tata. Tata Badong, kanta ka kaday. Mabit lang! Umayang! Hapay ano ti ibagam? Ay, talaga saan ko anariper ti tibay, tata. Umayak ko mamakibuya iti basketball. Anya? Alam na, makibuyak. Ay, mapan kalangan makibuya iti sa balay, kwaraw. Kaya't kung aminan ti maturaw, tanasakit ti ulaw. Kasta ka day. Way, niso pumanaw kan, ta makaturturo ka kaon. Sino dyan nag-hatching iti kwarto yaw? Nakakadinina na to yaw. Ay, adayamot na gatseng. Awan mo ta. Naglawagan ng ngagkaw. Awan ko naklangaro daing.
Alaki day, darasan ti pumanaw. Ay, maglaki din tapi manaw mo ilaing ni Kwarag. Ay, pasensya ka na, Tata Badong. Diyak matan nalapdan tinaghatching. Ay, dakisakin ni Tuyang ko numamuan na nga day nyawid ka. Aywan gayam, Tata. Awan pagsukat ak nga intugot ko. Mabalin ka day nga usarag paylaang ti daster ni Nana Tuyang. Ha? Awan pagsukat ak, Tata Badong. Ay, ala, mga lakalatan, dita pangikabkabilan ni Tuyang ko, iti daster na. Agkalkalkalatan, iti magustuhan nga isuod dita. Agyaman ak, Tata Badong. Marikwanang, simmangpat ka din ni Marituyang? Saan pa'y, Maray? Ang mga numaibayag dayjay, taag patanggad iti kaan anak akabagyan na. Ay, apay nga ron nga idi lumabasak ijay balayda. Kat adda nakitak a tao ijay tawada. Ang mga nunikaba dong tinakitam. Nakadaster iti sabong-sabungan. Tay daster ni Tuyang dayjay. Ah, amangan nga rod no ada nang sublat ken kwa nang agpatanggad iti kabagyan da. Iso ang nagawi daon. Mabalin akasta, Maray. Kumatangak man iti toothpaste, Maray. Apay, simbangpat gaya mo ni Marituyang. Saan pa'y? Apay nga rod, ako na itay ni Maribanang. Ang nakita na ititawa yaw ni Marituyang anak kadaster iti sabong-sabungan. Na mga no parparmata na laang mit Anya, kasla imposible mat nga agparpar matalaang ni Maribanang. Alaki day, nitid mo kidin di toothpaste agat gatangag, Maray. Basta saan pa asimang pait ni Tuyang kaw. Period. Basta, nakita yun ni Nana Tuyang ijay tawada, antay. Huwen, ang kuna ni Badong asaan pa'y kano asimangpat. Iso mas daawak. Sa anak laang agparpar mata. Talaga ang nakita. Ulay sa kantay. Idi na pa anak ijay balayda. Anda nang kuan agatsing ijay kwartuda. Ngumipilit ni Tata Badong awan ka naw. Kat naglawagan ang ngagkaw. Anya. Ay, imposible mat nga alya iti balayda. Ay, jak la mamatay iti alya. Adumanin da ito naglakwak iti bunga ti manggak. Inayon ko iti ornong ko. Ikabil ko manin dito'y durabox ka. Ayan na di fish towel anang ibalkutak iti ornong nga kakwartak. Ha? Apa nga akas to'y matindi tsura to'y badbadak. Kasla nakalkalmay. Ay. Da ito yan di fish towel anang ibalkutak iti kwartak. Kit, awan mo tindi kwartak. Ay, tinakaw laki di daya babae nga aglaklako iti kapay. Ay, awanin di kwartak. Awanay! Eh, apay anak ka umay ka dito yung barangay hall, paray. Umayak ag-report paray. Anyat i-report mo? Mapukpukaw di ornong ko akwarta. Ha? Apay, sa dinuti nang idulin na maya. Ijay durabox ko man paray. Saan ka di nga may saka iji balayo? Saan mo ka di nga ipadpad lang iji balayo no pumanaw ka? Ipadpadlakaw paray. Yung madaata pag nagtakaw ijay kwarta. Sino? Di aglaklako iti kapay paray. Apay, simbrek iji balayo. Ay, pinagnaid ko ijay balaya. Ha? Apay nga pinagnaid mo? Gaputa iso ka no ti pangipadasak. No effective mo lang di lako na kapay. Loko ka pare Apay nga nga manugot ka? Ay, diyak mo amo atakawan nakgayam pare. Ay, di ka nga basta taltalag. Ay, amom ti si bubukal anagan na. Ay, diyak to pa amo tinagan na pare. Awan, sa dino nga iti pangbirukan tayo iti day tata. Apay nga apinagnaid mo iti balayo. Ay, no maamuan ni Marituyang. Sigurado nga aga pa kayaw. Ay, pare. Awan ko mati sa bali ang makaamuti dahito ang napasama ka. Ang mga nuisinanak pa ni Tuyang ko numamuan na. Inton maminsan. Saan ka nga basta taltalag? Narigatan ita at simpaw. Ura ito pa'y mismo agayim mo. Traiduran na ka. Ha? Diyay tulaki tao apulos. Di mo amaw. Ay, un pare.
Amok itan. Ni Kapitan Enteng. Nukasta, ejay gayam ti balayaw. Wan badong. Taga dituyak met lugar nyo. Ngam imakaraklag iji Mindanao, idi ag high school ako. Tainala naktiinak ijay, idi nagsina da iti amak. Kat itatanatayan ti amak. Awanan sa baling agtawid iti sanikwa na dito. Tagmay-may saklang matnganak na. Iso asyak, tagtawid. Kay, dito'y kan nga agnaag. Wan badong. Katangayawan mat barkadak dito. Iso agsapsapo na kiti agbali na barkadak. Ay, adu ati mabalin mo abarkadain dito'y. Anya ka diti mabalin kung ayawag king ka. Tibo, latan tiyawag mo kanyak badong. Mabalin ka ding agbarkada ta badong. Apay kidiasaan ngay, tibaw. Ada ka di mo, mabalin ta paginuman. Sakti sagot badong. Ay, awan mo ti amok, tibaw. No kayat mau, mapantay di store ni Mariko Anang. Tay jay ta gumatang iti arak. Kan idamag tamutay, no kayat na, ngay jay tan nga ginom. Sige nga Rod, mapantan badong. Anya tigatangin niya, kabadong. Iyam amok pa'y man to'y barkadak. Isaw ni tibaw, maray. Kat isaw ti agpainom. Ay, nukasta, aginom kayaw. Mabalin ka di nga ginom kami dito'y. Ay, saan ang mabalain? Ha? No kayat mo, gumatang kayo iti arak, ngam iji balayo, ti paginuman yaw. Saan na balay, ta awan mo ni Marituyang. Agungat ka din ni mister mo, no dito'y kami nga aginom. Ay, awan mister kaw. Ngam, jak kayat nga ada aginom dito istor kaw. Ay, tibaw. Gumatang kalangan iti arak. Tay jay tan balay nga ginom. Ay, nasaysaya at pay, ngam ti aginom kayo dito. Hala nga Rod, gumatang ta iti arak ken pulutan ta. Talaga ka di nga wan asawa day jakwanang badaw. Napakita na balasang da jay, tibaw. Apay aya. Kursunadak nga arman. Na, nukasta balasang kamay. Ay, isti single ka. Adong di nakarelasyon ko. Ngam linuklo daklaan. Kwarta lang di kayat da kanyak. Ay, kaasi ka mga rod. Ano kasta? Ay sa anak kakaasi. Ta amin da. Kat nabalas ko man. Anya? Kasano ang nabalis mo? Ay awan. Ti kayat ko asawan. Nagbabawi da iti panangisukat da kanyak. Ngamin, saan na nasaya at dagitin nangisukatan da kanyak? Kasta gayan. Kunaklaki din no si ka mismo tinagibalay. Ay, madama mo ti inom yaw, tatabadaw. Ay, wine ko araw. Ada barbaro abarkada. Isaw ni tibaw. Dumagas ka pa'y ading, taginom tayo. Ay, pasensya ka yaw, ngam awan kwarta ka mayambag ka. Jack matimbaga nga gambag ka. Siyak, tagpainom. Nagpaisaw. Wan, iso nga umay kakit din. Ay, mabit lang nga raw, tayo nakpaipalinong tinuang ka. Agsubli ka. Ay, talagang nagsubliya ka. Arak daytan ko naman, libre. Ay, warag. Nabay ka diyang Kyle. Ay, umay katakaduan na nga gipatakder iti kulungan ti Manaw. Nagsakit ti ulo kang Kyle. Iton malumlangan. Kaya't ko pa iti maturaw. Nang overak nga main. Na, apay sa dino tinaginumam. At da naman mo may kinitatabadong atumbay. Ado ti kwarta na ang Kyle. Nagpahinaw maging ka nabartag kami. Ay, di mo subsubran ti aginom. Ta makadadal iti salon at dayta. Ita lang, mat nga da nagpahinaw mang Kyle. Sayang ngamin di arak. Libre ko naman. Ay, uray libre. No iso ti mang dadal iti salon at mo. Saan mo ta kanayaw? Malay turog mo pa yung harap. Urayan kain ton malam, tatulungan nak ang mga ramin iti kulungan ti manok. Unang Kyle. Ayan ngay ni Kwarog. Kunak man no ayabam akaduam nga agaramid iti kulungan ti manok. Eh, nahang Uber. Iso na sakit ti ulo na. Eh, maturog ka no pa'y. Ay, una yan. Nasumok naman ti aginom. Nga ron. Kasano nga di na masumuk adam nagpasyat kadakwada ka ni Paribadaw. Libre! May samot day taan nagilibre. Saysayangan na ti kwarta na.
Ang mga no adamot pamilya dayta ang nagpainom. Ay, day tatidakas na banang. Ada nga agpaisog painom. Mga mabisbisinan mo gamti pamilya na. Oh, Apay, saan mo adin na magnuan niya tinagan tinagpainom? ay, kwa? Ay, tumboy ka no. Ah. Damagag tuman tinagan na inton umay no malam di kwaraw. Kuna na nga umay dito'y balay, tatulungan na. Adda ka man na, tibaw. Adaak, tagpakuyugak nga agaram, badong. Anya, ni kuanang termem. Wan, badong. Sige, kaduan ka. Nga magpainom ka. Day talaang ay, ariglado. Umay ka nga ruday, takaduan ka, itibalay ni kuanang. Umay kami man, Maray. Gumatang kayaw. Saan kami agumatang? Dawatin mila kumati, sumagmamano nga oras mau. Tada kayat nga ibagaking ka ni tibaw. Eh, kasta ngagpay sukwanang. Importante iti bagak. Ngala nga raw, umunag kayaw. Ngala agtugaw kayaw. Nagyaman kami, Maray. Mala, tibaw. Ibagamom, ti kayat mo nga ibaga. Kasla, nerbiyosak matay. Anya kumamot ipag nerbyosam nga itibaw. Eh, kwanang. Damo pa ilang nga makita ka, kasla nakaam-amo ti rupam. Kasla saan mo nga amo ti mangloko, iti pada matao. Ay, saan kan nga agpalikaw-likaw, tibaw? E diretso mo, noan niya ti kayat mo nga ibaga. Agayatakan ka, kwanang. Anya? Ay, saan dak man na paglulukuan? Ay, saan nyo adadaulan ti oras ka? Ay, sanda ka paglulukwan, kwanang. Agpay ti bagbagak. Awan planok ang makirelasyon iti oray asinaw. So, subardeng ka man. No, kasta. Basta din nakadagos. Ay, kasta nga paiso. Iso sumardeng kan nga agaram. Taawan apulos maganap mo kanyak. Sanak to sumardeng nga agaram kan ka, kwanang. Na, Kat sa payla ko ma. Tas anak aparitan. Day talang, tikid dawag. Sa dino ti papanam, kuarag. Mapanak man di tabalay tangkail. Umay kakit dita, ginom tayo manaan. Agpaisaw, agpainom ka manan. Waan. Mapantayo manan aginom, dita balay ni Badong. Mala, sumurot ang karudan ka ta kayaw. Inton bigat to natulungak ni Uncle nga garamid iti kulungan ti manok na. Mala, mapantayo nga ruday. Agsip ngeten ngem sad ngem imay ni kwaraw. Ang mga no nalipatan na may. Oh, imposible ang malipatan na dagos. Apay nga rod asaan ang nakaumay. Ang mga no nasakit pa iti ulo na, gapo iti hangover. Ay, nasakit nga tati ulo na. When no, inayaban damanan ang naginom. Ay, nagloko no inununa naman ng tinagsyat. Ngem timang tulong kanya. Ay, kat bareng umay inton bigat. Basta saan nakamot na kayat ni Mari kuanang, tibaw. Ang mga no agin-agin laang dayjay. Sa anak ngagsardeng nga mga aram kan kwana. No kasta, ar-aramam ni nanakwanang. Wan, kat no mapasungbat ko, agparambakak dito'y kabildatan. Agpartiak iti baka kan baboy. Wow, ayos nga rod Ay, saan ka madanagan tibaw? Tulungan ka, ilakad ka kininanakwanang. Agiyaman ak no kasta kwarog. Kat sapay la ko mga rod, tamatulungan dak. Ti makunaklaeng tibaw. Nasaysaya at siguraw no si kalangan ti mapanagaran. Ang mga numabayin lang ni Mari kuanang kada kamay no sumurot kami pa'y laeng. Hala nga rod, uray siyak lang ti mapanagaran. Ang mga numabain nga agpaiso no adakadwak. Apay adi kay may idi kalman kwaraw. Pasensya ka nang gal. Idi umayak ko ma. Nasabat ko datataba daw kanday di atibaw. Inawis dakman na naginaw. Iso asimuro ta kadakwada. Ay, uray kamutin ta inununam ti siyat. Pasensya kayo nang gal. Ala umay kanta kadwa anak nga garamid iti kulungan. Nasakit man ang ti ulo kang gal. Ha!
Anda man ang Uber ka. Hay, Inton malam taon. malam ko na minton ko, naginom ka manay. Ay, inton malam talaga nang kay. Ada ka manan. Gaputan na pudno akin ka, Kwanang. Nusong batan naklakit di. Matulungan ka matkat. Ay, bakit akon? Iso nga awanin plano ka makirelasyon. San abin nakatan ti panakirelasyon, Kwanang? San mo payakayat? Tadang tukad-kadwam iti panagbakit mo? Ado, ti ka anakak. Iso asaan ko na problema ti panagbakit ko. No asinon to ti makaanos ang mga sikaso kanyak. Ipatawid ko ti balay ko ken istor ko. Iso nga awan parikot ko nga uray bakitak ton. May mayat matlang. No adama ko na a partner mo iti biyag. Ay saan ka man nga agbilet? No kunak, asaan ko akayat? Saan ko akayat? Iso asar nga mo ti mo umay dito'y balay ka. Inton maminsan pa nga umay ka. Saan kan nga entertainan? Mawatam! Nagsakit mo ti panagsasaw da dya, Kwanang. Apay nga ta sandak amaayat dagiti babay. Anya nga ta ti sanda pangayatan kanyak. Sanak mo't unay analad. Ngam apay arijekan dakla unay. Nagsakit man ang tinakam ko iti daytoy apan nakapay ko. Nas ka na makabalo sa kiti dayja akwanang. Nas ka na maungaw ti lastog na nga istor kan balay na nga ipatawid na. Kita lang, no saan nga agrungab dayja akwanang. No saan nakakayat? Baybayamon, tibaw. Mangbiro ka langan dito sa baling armaw. Nagsakit ti pa nagsasaw ni Kwanang. Talaga nga na di na kaya ti makiasawa day jay. Iso nga ro na nagbakbakit a balasan. Kaya't kumanan ti aginom badong. Ay kataginom te. Mapan mo kayaban ni Kwarog. Sadain. Nakita kita yan, napan niya yan, nangkel na. Mapan na kanutulungan nga garamid iti kulungan ti manok na. Uray da talang arudan ti aginom badong. Ay, sus, narabyan ako na nagawid ang nagapo idi barangay hall. Ay, nagadun tumot ti inlepas ko ngay naramed. Sana mabalin. Ha? Ay. Mas ka na makabala sa... Tumboy mo't dayta da ka sa sauna iti silpaon. Ay, dayta siguro di bagbagan ni Kwarong nga agpaspasya. Ay, aglingidak ta denggak ti saritaan da iti kasarsaritaan. Oops! Wan, insan. Diyak mapalabas na ito eh. Naskan amabalas ko na diyak, Kwanang. Ha? Kwanang ka no? Ura magtiistor na. Agraman ti balay na. Dakas gambay ta tumboy. Ay, nga tatibasol ni Kwanang kan Kwana. Agawi na. Katinak mangala iti gasolina. Tay sabwag ko iti istor ni Kwanang. Sakto uraman. Ay, umawag ak iti pulis tapno ada kadwak amang tiliw iti dayta tumboy. Di na kon malapdan iti aramidag insan. Uray anya ti magbagam. Ipatungpal ko ti plano. Talaga adakas dayta tumboy. Adayta. Adda akon dito'y paraangan da Kwanang. Lukata akon ti galon ang naglaon iti gasolina. Ta isabwag kon di ta istor ni Kwanang. Ingatong dagiti imam. No saan mo kaya ti mapaltugan? Pulis! Ingatong. Ay, anya ti basol ko, apo pulis! Amumin ti planom si katumboy. Planom apo uran ti istor ni kagawad Kwanang. Nang kaitay nga da ka sa saum iti silpaon. Sana pud no dayta. Oho. Awan ebidensya iti dayta nga ibagbagam. Naglawagan dayta galon alok-lukatam. Amok a gasolina dayta. Pangusaram ko maiti dayta. Ay, kwa! Arestado ka, si Katumboy. Kakadwa. Sir. Usasan yon. Kamay ka. Ay, san? Didak pusasan! Awan basol ko! Kayat ko lang ti makabalas ka ni Kwanang. Gapoy ti panang bastard na kanya. Ay, awanin. Dadaal ti ulom si katumboy. Ni Kapitan Enteng. Rabi nga ungit ka lang ungay. Kasado ajak agungot.
no binantayam kumajay manok, saan ko maakapikan asukar ti sidaen tayta? Day talaki manukin ti pambantaya kaon. Iso lang magkumakit ti naramid mo. Katsi ka kuman atin ang bantay. Na nagmalmalam ka mga dadi tarwar. Nakichischismis lang mo tinararamid mo. Makapawan ganas, imbes ang naimas kumamot ti sidaen. Sino nga tayo? Tinangtakaw di manaw. Enteng, saan ka pa'y anabsog? Kita mamang mga anak pa lang. Itay kami pa'y atimbakder kin ni Kwarog dito'y panganan. Angam si ka, mangmangan ka pa'y laeng. Ay, mabisi na ka, Rod. Ay, huston, saan kan tumanan ang makatakder? Di mo alam ti panganak ah. Ay, sumardeng ka nga rudan, ta delikado. Ay, kaya't ko pa'y. Ay, inibus mo pa'y day ta sidaan. Na, Imbag kumamat no tarakan mo day ta. kanto tarakan ni Kwarog. Sigurado ka at tarakan ni Kwarog day ta? Apay ko mga dua-dua akngay. Ay, namin alimmabasak ijay balay ni Kwarog. Ngam awan oray may sa apyak amakitak. Na, mabain na nga agpakitakan ka. Si Kamot. Ay, kayat mo ta ikalkagkukan ka na ito'y kalubti kaldero. Ay. Ay na, nakapuot kan iti mabain amanok. Paray, dan sa birbiro ka mamanok yun. Bareng mabirukak pa di mapukpukaw ang manok may paray. Na, awan dito paraangan mi. Saan mo abirukin dito? Ay di ka lamumot a paray. Nungay nayaw awan. Na, awan dito kunak na. Unay mo daytan paray. Tauray la dua. Dayta ingat mo. Na, kastuyak nga agingat no na imas ti sindak. Ay, manok ko naman. Naimasmit ko matisindami ka nituyang ka. No sana napukaw di manok may. Amumutin ni Kwaraw. Alis to nga agdiskarte iti si Dan. Manok ko naman. Talaga na laing dayjay nga kaanak ka. Apay, anya ti aramidan ni Badong Mau, maray. Imbaon ko abirukan na jay mapukpukaw ang manok may maray. Isumot lagayam asiripon na amin aparaangan. Wala, imbagak akitaan na naimbag no nayaw awan jay manok may. Adda ngamin ka ti agal-ala iti manok diti barangay tayaw. Pudno day tamaray. Apay, saan nga tangaam mo ni Kapitan dayta? Alis to lang nga agsida ni Kapitan. Uray ibagak nga da mapukpukaw ang manok. Saan na nga ikan kanaw? Kita man ni Badong kumarin napanmutan di tabalay ni Kwarog. Ay naawan makita na ang manok dita. Awan to pa'y may sa tarakan ni Kwarog ang manok. Muna ayaw mo ti agtarakan dayta. Kano sa daut, agsida ati paglaingan na. Hey, abay, tatabadaong. Kitamumlatan ah. Ay ayabak di manaw. Manaw? Mang saksakuro kay ti manaw. Wala, hada mo lang saksakaruam ang manaw, Kwarag. Ado inaldaw ko naman. Kasano ako nam nga daw. Kahit awan mo makita ka manok dito paraangan ti balay maw. Manok ti karuba, tatabadaong. Kasta gayam. Kahit no mapugpukaw yung manok mi asidaan mi kumaitirabi eh. Ha? Ang mga noy sumot ng tinasakuruam nga ibagbagan. Ha? Ay, saan tatabadaong? Hangam, kasano ay ti tarawak di manok yaw? Kasyay. Ha? Ay, saan yung arud ang manok day jay Ha? Masigurado ka saan? Tatitaraok jay manok anaalak kat kastawi. Kakakakaraok! Oh, sa balay, saan ka day? Anya. Nabiro kang jay manok, Badaong. Ay, saan nga rod? Tila nakadandanunak. Yalatan na perukan. Sindadan aday jay. Iso day tatag parpari na kanyak tuyang. Nagawan kat akong sinsyan dagita nga agsida iti saan damot atarakan. Binirok ko di tagabalbalayan. Mawanlata. In-report mo kuman akin ni Kapitan. Ay, awan mo la Serbina. Uray mai-report mo kinkwana. Tapno ba unan na dagiti tanod na nga grunda?
May samo day ta kwarog akaanakan na. Agasam tagtiliw ka na iti manaw. Uray saan namot atarakay. Sana si Dain. Ay katwa niya. Anya pa yun nga. Ha? Awan babainda. Aguray ka. Manok kanukay tisinda da pare inting iti kalman. Ha? Ay, agpampanunot akon, badong. Anya ti pampanunutan. Ang mga no agpadpada ta iti pampanunutin ah. Agpadata nga ta. Ay kit ibagam ah. No niya day ta pampanunutan. Sindadan nga aguli tagjay manok ta. Nah. Agpadpada talaki din iti pampanunutan ay. Kasta may iti pampanunutan. Ingka kidi ikulong jay may sa akakaisuna na bati ang manok. Si dain takiday. Ta mga numapukaw tumanay. Ay madamdaman na. Ingka pa'y ikulong. Ala, ingka. Huwag ka day. Madamdaman labi ay. Tay turog ko man biyay. Ay na, makapaturog mo ti pudot ti panaway. Ay, Kaw, antay. Apa nakapanimid ni Uncle Kaw? Di mo kasarsarita, Kwarog. Saan anapintas ti aldaw na ita? Apa nga, main? Ay, kasla saan mo akabisado ti ugali na. Kasta na no saan anaimas ti sidaan. Apay, saan anaimas ti sidaan ita? Nateng ta isulaang matiadda. Amok namin ti kayat ni Uncle sidaan. Iso mapanak ag tilayo. Pagtiliwab, Di talang. Sige, ag subliak to antay. Isaganam di pagangaran. Dayta ati kaanakan. na. Kala at anaragsakan ka idi nakita masumungad ni Kwarog nga daawit na amanog. Dagayam si Dain. Kita kat agi sa makot. Ay! Na, darasem ti umasidag, Kwarog. At damag-damagakan ka. Ay, di ka pa'y lagdamag-damag. Ay, damagak laang. No nangalaan na itiday ta amanok, abit-bit na. Batang! Ayunay kami tay. Makapakigto mo na tabugkaw mo, Mike. Kunak nun napangungut akon. Bumangon ka dita. Tamapan mo kitaan di manaw. Ay, huwag gayam. Diyan magayam na ikulungay. Ha? Awanan ti sidaan ta. Mapay nga awanay. Napukaw na. Sindan ti sa balay. Ay, sana na nasaya dahi to yung mapaspasamak to yan. Makaungut ako na talaga. Eh, pare. Madaman na pandangan mi nga umay ka mang disturbaw. Makaungut agaya mo, paray. Ay, na. Anya ti siday niya. Ay, naimas Kano karniti manok. Na. Intend ni Kwarog. Napukawan kami manin iti manok, paray. Ay, naminduan Ay. Kahit amam ti marikrik na, paray. Anya. Manok may dahi ta siday niya. Nyate kong kunam dita. Di ka payagdamag mo no nangalaan ni Kwarog dahi tayaw awid na siday niya. Sida kalangin na sida. Ay, damagag tuman nga agpaiso. Jak amu kay. Ay, mabiit lang wun. Agpudno ka, Kwarog. No pangalalaam ka dagiti manok nga ipaspasidam kada kami kanyang kalmo. Ijay, antay. Sa dino nga ijay. Ijay ni Aw. Na, balay matdapari badong dayta ito tudom. Kasanumot nga main. Nakawara dagiti manok da. Di tiniliw kaon. Kaslabasol pa'y dagiti manhok. Una, apay ngamin asandang aglemang. Na, ay, Ikulong da ko mangamin wen nga rod Bye-bye andamot ngamin nakawara. Ang nakawalang man wenno saan ti manok. Saan amabalin basta tiliwen latan. Ta saan mo mat nga rod atarakan. Ay, tapno ammom. Berbero kan ni pari badong ti manok na. Ay, isumot gaya man dagjay inluto tayo. Ibagayo akin ni tata ba daw? Ta saan na abay-bayan nga kaiwara dagiti manok da? Apay, Maray. Pudno adi Kwarog, tinangala kadagiti manok yaw ang nagpukaw. Wan maray. Isugayam ti sinsinda da maribanang. Nay, nanggag ko tinagan ko Na,
Kasla ka mo angin a kalatlatan ang nagparang maribanang. Pagsarsaritaan daksamat. Una, takaraman kagayam ang nagsida kadagiti nagpukaw ang manukmay. Pudno aya, Maray. Mabainak nga, Rod. Isong agkid dawak iti dispensar, marituyang. Karaman pa yun, ani Kapitan. Ay, katamin dan na. Wen. Sukatan mi day jay amanukyo, marituyang. Ay, rumbang laang akas na ti aramiden yaw, Maray. Ang nagkukulbet damay. Na, aya. Ay, nangruna jay maikadwa. Ay na, dandani na ipurwak ti pustisok ang nagsida. Siyempre nabayag gayam at tinartarakan me. Inres-reserbabay, idisidahan me, awanay. Nyangay, dinusam ni Kwaraw, paray. Amo mat na pinagmultak. Nagbayad mat kan ka iti ribo. Day talang, nagmulta, uston. Kita mga menwa niya ti aramiden na. Ayan na. Day sayo. Anya aramidin na ditayan ti kanal. Aglilinis community service. No kasta, pasit ti dosa na day ta. Awin, tapno di mo ibaga agapo ta ka anak ka. Ket jak dusain. Kit kasano ka ngay mait, nagsida. Agmultak mo't Nay, napayakas la na tipingan day tapos tison paray. Nakulbet di manokyo. Nataengan nga usto. Day ta ti dosam. Na, Agsida kan to mga mintisan mo atarakain. ang lungali pa yun. Kasta pa lati ibagam. Kasi sidam day ta iti manok asaan mo mo't atarakain paray. Unak man nung nakaluto ka. Bana, Urayak nga rodya iyag ni Kwarog asidaan. Tadito'y kanu amangan. ay. Ang mga numanok man ang dapari badong ti isang peta. Tsak kaya tentyak sida. Ay, nateng kanu tiyag na. Intex na kanya. Natengkan. Nateng, ken nateng. Pure nateng Katuan Ay, di kan agreklamo, inteng. Nasustansya tinateng asidaan. Nalinis akong jay kanal kagawad. Adun sapay ti ipaaramid na ken ka ni Kapitan. Di mawatak lang arudan iti dispensar kinitata ba daw? Ay, Kwarog, agtaraken kamot ngamin iti manok. Si daamkit din ti manok ti sabalay. Talagang nagtara ka na kaon. Ay, agtaraken tayo iti dingwan, tapno adaparchen asidaan, numakasid si datayaw. Badaw, ayan na nga, di manok apartsyenta. Ay, damagan pa lang. Awan mga minon ijay kulungan. Di mo manin binantayan. Ay, unay kan tuyang. Madanagan ka launa yan. Kiniliw da manon. Hinggang amin kita na di kusina Hingkulong ko na di kalderaw. Itay pa itay. Pinarte mo di manaw? Kato na. Si dahin talangan tuyang. Itay pa nga gururay king ka. Intan mangan. Saan ka nga reklamaw? Sige nga raw. Ay, kastoy ti pagsayaatan na no adda taraken ta. Adda partin ta no makasidsidata. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?